Helo, Elen dwi yma heddiw i ddangos i chi sut i ddefnyddio y beiciau Santander. Dwi'n mynd ar siwrne i'r Mwmbwls ac yn dangos i chi ar hyd y ffordd a gewch chi ymuno efo fi a gweld y golygfeydd neis sydd yma yn Abertawe. Felly dwi'n cychwyn o gampws Singleton a gewch chi weld fy siwrne. Joiwch! Mwyn defnyddio'r beics, bydd angen i chi lawrlwytho'r app Next Beic a creu cyfrif i chi'ch hunan mwyn rhoid eich manylion i gyd lawr ac yna ticio'r privacy a ffwrdd â chi. Ar yr app gallwch weld ble mae dociau ar gyfer y beics yn Abertawe a faint ohonyn nhw sydd ar gael i'w llogi. Sganiwch y cod ar y beic. Teipiwch y cod ar gibod y beic a pwyswch OK. Yna tynnwch y wifren oddi ar y beic a'i roed yn y fasged a ffwr â chi. Os ydych chi'n dymuno parcio'ch beic ar eich taith, parciwch y beic mewn man diogel, pwyswch ar y keyboard y beic ac yna rhowch y wifren yn ôl yn ei le. Dwi newydd gyrraedd y Mwmbwls ac wedi parcio'r beic a ydych chi'n gallu parcio'r beic yn rhad ac yn ddim a dy ddim yn costio dim os ydych chi'n parcio'r beic. A dwi'n barod i fynd o gwmpas y Mwmbwls i fynd am dro. Mae ddigon o bethau i wneud yma, i gael coffi, i gael bwyd, neu hyd yn oed i fynd o gwmpas y siopa. Digon i chi wneud. Nath y siwrne yna cymryd rhyw 20 munud i hanner awr ac oedd yn cyfri fyny i 4.51 kilometr, sydd ddim yn bell i ddweud pa mor ddel ydy'r golygfa, a mae yna gymaint yma i wneud yn y Mwmbwls. Ddiwedd eich taith, ewch a'ch beic yn ôl i'r doc, rhowch y beic yn y doc a ychwanegu'r wifren yn ôl ac yna pwyswch OK a bydd eich siwrne yn gorffen. Dyma ni diwedd y daith. Dwi wedi cyrraedd nôl yma ar gampws Singleton. Nath y taith yna mo'n costio £2 ar gyfer 65 munud o ddefnyddio'r beic, felly mae hwnna ffantastig a mae ffordd dda a gael awyr iach a chymdeithasu gyda'ch ffrindiau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r fideo.